Talofa, talofa, talofa lava, malo lava le tauatai, malo le onosai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, a o feagai ai foi, ia, ma tulaga i le tapunia atoa o le atunuu, aua lava puipuiga o le faamai faigata e pei ona oo mai i o tatou laufanua. Ia, ou te iloa e le tuua ai lava a tatou tala mai Samoa e tatau lava ona logologoina le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, i le savaliga, ia, o lenei foi vaiaso. E usi mai loa lau faafofoga, se faaopoopoga lenei o tatou tala mai Samoa. Ua faamaonia mai e leoleo le taofia o se alii ma se mafine i se tasi o poloka a leoleo ina ua maua o lo o la faaaogaina ni pasi pepelo New York e tietie solo ai, ae le gata i lea, o lo o ua molia ai foi moliaga o le umia o le fualaau faasaina o le aisa ina ua maua e leoleo i le latou poloka faapitoa i lenei taimi o le tapunia o le atunuu ia toega o fualaau faasaina o le aisa po o le paraphernalia i le la taavale. I lipoti mai leoleo na faaalia ai na o latou maua ai ni paipa lea e faaaoga e ula ai lenei fualaau faasaina i totonu o lenei taavale. O lo o molia faatasi ai laua nei moliaga o le umia o mea faatino, mea faitino e faaaoga e ulaina ai le aisa e pei ona faamaonia mai e le Sui Komesina o Leoleo, le Afioga Auapaau Logoitino Filipo. O le vaveao ananafi lea na lipotia mai na maua ai e leoleo i le latou poloka faapitoa ia le tietiega a le toalua lea i le la taavale e faaaogaina ai se pasi pepelo e le i faatagaina mai le New York atoa ai ma le tuuaia o le maua ai le taavale lenei o mea faitino e pei ona faaaogaina e le toatele ua molia e faaaogaina mo lenei fualaau faasaina ua faaigoaina o le aisa. Faaalia e le Sui Komesina o Leoleo o lo o faaauauina pea suesuega a le Matagaluega e tusa ai o lenei mataupu. O lo o ua tuuaia e le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau o Tagata po o le ia le Faigamalo i le tuai ona faatino o gaoioiga ina ia vave ona tapunia le atunuu atoa po o le lockdown i le taimi lava lea na maua ai faamatalaga mai le New York i le tagata muamua lea na maua ai le siama o le Koviti i le pasese o le vaa lea na malaga mai Brisbane i Ausetalia i le Aso Lulu o le vaiaso ua mavae. Na saunoa le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai o le LPP ia Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo, o le malaga lenei sa taunuu mai le Aso Lulu lea na faia ai lava e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia suesuega o le pasese po o test ma faamaonia ai loa i le Aso Faraile ma o le fesili lea ua tulai mai E pei ona tuuina mai e le Afioga ia Lauofo, pe aisea na faatali ai le Faigamalo seia oo i le afiafi o le Aso Toonai i le 6, ae sa tatau ona tapunia loa mea uma i le Aso Faraile lava lea ina ua maua le tala i tagata ua aafia o lenei pasese 15. O le talitonuga o Lauofo sa tatau lava ona tapunia atoa le atunuu ina ua maua e le Kapeneta faamatalaga i tagata muamua na aafia o le pasese lenei. E oo mai le taeao analeila ua oo atu le 26 tagata ua aafia. E faaalia e Lauofo e faapea o se tulaga faatamala tele lea na faia o le tuu o aufaigaluega na o latou kiliaina le vaa lenei i le Aso Lulu e o i tua i o latou aiga i lea lava aso, ma o lea na faatoa faanofoesea uma i latou i le po o le Aso Faraile na se i mavae atu nei. Na saunoa le Sui Taitai o le HRPP o le matuai faatamala o lea tulaga, ma e talosia e le o aafia se tasi o nai nei tagata i le siama ma mafai ai loa ona pepesi atu i tua i o latou aiga, ona o lea na faatoa faanofoesea ae ua lua aso talu ona taunuu lenei faigamalaga. O lo o aumai ai foi fautuaga a Lauofo i le Afioga i le Palemia ia Fiame Naomi Mataafa i le lē talafeagai tele o le taimi na faapea ona fai ai lana saunoaga faalauaitele ina ia toe tuu atu i tua ia lenei vavao peitai ua leva ona feoai tagata i luga o le alatele aua e fai le saunoaga a le Palemia ua tea le 6 i le afiafi o le Aso Gafua. O le popolega tele o le Sui Taitai ma le Vaega Faaupufai a le HRPP lea na faaalia i le aso ananafi, ina ne i mea ane ua alu i tua le faamai, ona le aoga atoa lava lea o le puipuiga o le saogalemu o le soifuaga o tagata o le atunuu ma o latou faaalia ai. O le taimi nei ua tatau ona fai ni faatalanoaga a le Malo ma pulega mamalu a alii ma faipule i afioaga taitasi ina ia malamalama i auala uma pe afai e oo atu lenei faamai matautia i tua i le atunuu aemaise o afioaga taitasi. I nisi o tala i se pepa faamatalaga lata mai a le Malo ua faaalia ai e oo mai lava i le aso o lo o faatumauina pea le fuainumera o tagata ua aafia le Koviti-19 i le 26. O i latou uma nei e 26 o lo o malupuipuia ma mataituina lelei lo latou soifua i se tasi o nofoaga faapitoa lea o lo o faanofoesea ai i le falemai tele i Motootua. O lo o faaalia ai foi e le o i ai se faamaoniga ua pipisi atu lenei siama i tua i le atunuu, ma o lo o faatumauina pea ona i ai Samoa i le vaega 3 o puipuiga o le Koviti e pei ona tapunia ai pea le atunuu atoa. O le aso a taeao lea o le a toe tatalaina le tumau ai faleoloa mai le itula e 8 e oo atu i le 2, aua lava nisi o auaunaga e pei o faletupe ma fale tala ai seleni, aemaise lava o supamaketi aua faatauga le mamalu o le atunuu. O lo o faaalia foi i lenei pepa o faamatalaga o le taeao nei lea na mafai ona fai ai se malaga togipau a le vaa mo Savaii ina ia auina atu ai nisi o oloa aemaise o le suauu. O lea malaga e le i faatagaina ai ni pasese, ae ua na o kiliva o meaai ma kiliva suauu ma vai lea na mafai ona auina atu mo le motu tele i Salafai. O le tala mulimuli ua aumaia se faamanatu taua mai le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Faalavelave Faafuasei ma Faalavelave Matuia po o le NEOC, le Tofa Agafili Tomaimalo Shem Leo i tagata uma o lo o i ai le fuafuaga e faimalaga mai mo Samoa, aemaise o tagata o lo o aumau i atunuu mamao ae o lo o latou umiaina tusi folau Samoa. E faapea, o le soli tulafono le malaga mai i le taimi nei i ni maliu, ae o lo o tapu i lalo o Poloaiga o Faalavelave Faafuasei. Ua mafua ona toe aumai le fautuaga lenei a Agafili ina ua fesiligia e le au tusitala ma le au faasalalau e tusa ai o tuuaiga i se aiga lea na faimalaga mai Niu Sila e ui atu i Brisbane ma o mai ai le malaga o le Aso Lulu ua mavae. Ma e faapea o lenei aiga e o mai ona o le fia auai i se maliu. Na saunoa Agafili afai e faamaonia i nisi o le pasese o le faigamalaga lea mai Brisbane ua o latou solia aiaiga ma tuutuuga o poloaiga o faalavelave faafuasei, o le a mafai ona faasalaina i se sala tupe e oo atu i le $2,000 ma molia i moliaga tau soligatulafono po o moliaga uma foi e lua. Na saunoa Agafili e le i ai ma se tasi o le pasese uma nei e 73 na talosaga mai i le Matagaluega o le Va i Fafo mo se faatagaga e malaga mai ai i Samoa mo se maliu po o so o se faalavelave lava faaleaiga. Faaalia e Agafili, afai ae sao tuuaiga nei, o le a faia loa se pepa faapitoa e le NEOC o se tagi e tuuina atu i leoleo e faia ai moliaga faasolitulafono ma tuuina atu se faasalaga tupe e oo atu i le $2,000 mo i latou uma o le a faamaonia ua solia poloaiga o faalavelave faafuasei. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o nai a tatou paaga lauloa bei, ia o se vaaiga na e tusa ai o nisi foi o tala o mea o lo o tutupu. Pei ona fai atu, e le o malolo malu o le Malo aemaise o Komiti o le NEOC e puipuia luga o le alatele. Aua la ne i i ai sou mafaufau e te fealualuai ma sau pass pepelo foi lele na fai lava e oe. E leai, e le, e le o tuivalea se i tulou o lo o feagai ma, ma, ma le puipuiga o saogalemu aemaise o le tausisia o poloaiga nei. Ia afai la o faafofoga mai outou o lo o faia lea amio, e sili ona tuu, ona o lea ua fai lava sina tetele o faasalaga ia o faapea ona tuuina mai e le tatou Komiti, ia aemaise o leoleo o lo o latou faamalosia le Tulafono. Se i tautuana ane, e faigofie lava ma saogalemu si o tatou atunuu pe a tatou taufai usitaia uma ia Tulafono e pei ona tuuina mai. Ia, o se vaaiga lena i a tatou tala mai Samoa, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao pe a aulia i so outou soifua ma se ola vaivai o lenei auauna. Ae mo le taimi nei, faamanuia le Atua, tofa soifua.